Kúcir hóbor né náki ocántir hóbor kessú hoi no faribá, enol hás goríyoré. Kiyólla hoilé UNHCR or website or mazé aiccí só, UNHCR or website or mazé aái baade sifat maijjí. Te sifat maijjír ar zibá niki noiya website zibá asé íba aiccé. Te ibár mazé góli baade honó uggwá family member tulto saádde hoilé gorá no zar already. Gorá zailé bekkún nam geram bekkún dhoilla bodhoilla di baade last ot ekkán reference number or hába saiyé dé Gmail ot, yían no aiyér. Te UNHCR or noiya website zibá asé, ibár mazé añí sibi sibi emmikká zair, onora só, aziya July macor, yáni hán macor 14 tarikor din asóror tór mazé ibá UNHCR or website ibá ítara publish goijjé dé dahá zar, añí sifat mari góliyoré onora dahái dé honniya, aziya mongolbar din eriya. Te añí uggwá maincólla family register goríbolla sair, só, eçé añí íbar file number, individual number, íbar bafor nam, mobile number, buijjó niya, iyar mazé só, Gmail adde address or option asé. Toi apply goríbolla ekzonolla. Toi iyar mazé Gmail or ID hámaká diya foribó, buijjó né, eçé dahá zar dé motafe address dilé faribá, no dilé faribá, óite fare. Lekin Gmail or ID hámaká diya foribó, den dahá zar yar baade añí no diyar age mikká zaigói. Toi iyar mazé zin zin select gorá foredde asé, nai select goríra, zibálla gorídde asé eriya, buijjó né? Toi íbar date of birth, Malaysia mazé aiccé dé tarik, buijjó niya? Toi yar baade iyar mazé tolottu gán half photo añí di bekkún. Baade iyar mazé right di baade submit dibolla añí toráre daháira. Submit, tolottu ziyán niki asé yá, yían mazé sifat maijjí, uottú giyé goi dé honné eçé email dibolla hoór. Te hísafe añí email diyoré try gorí sair. Tobe ene zaga yían mazé añí email diyoré successful dirar reference number or zaga mazé sirif yían be aiccé diya, buijjó né? Hás goríyoré noiya zibá niki Gmail or, mani UNHCR or website asé dé asé, íbar uttor doin buzí edde no farir keén keén óiye dé yían mamala, buzí faijjó niya? Mumikkattú zani faijjum dua. Ziyán ehón foila daháilam dé asé yían tuáñráre añí bafottú kaát asé, beçattú kaát asé, mani family member tulíyoré daháilam dé. Lekin completely yar age zendila óito endila no. Buzí faijjó né bái enola? Te eçé bout dhoilla option ókkol asé, fori zano dé, ítara fori só hás goríyoré. Ze UNHCR or website mazé sifat mari gúli. Te iyar mazé ekkán añí UNHCR ottú ki saidde yíanolla buli añí select goijjí. Te for example hísafe mesal dóro añí phone number update goríbolla buliyoré option select gorír. Toi yían phone number hon tarálla hoddé hoilé ze tará niki already yar age UNHCR or website mazé register goijjé. Yáni reference number asé dóro na yá. Reference number loiyóre phone number update goríbolla, for example. Iyar mazé next or mazé diya, yar baade iyar mazé sifat maijjiya, guang yían teriya, buijjó né? Toi yar baade iyar mazé arekkána UNHCR or under añí register né no fusár gorí zibálla gorídde asé eriya, buijjó niya? Toi mesal dóro iyar mazé sifat maijjí, zibálla goijjí dé asé, íba honó UNHCR or under register no, UNHCR or website or mazé apply no goijjé dé. Buijjó né? Iyar mazé tolottu aró diyan option asé. Te iín honó zoruri no, uoror sifat maijjí dóro yá. Sifat mari baade iyar mazé yá añí submit or mazé sifat maijjí yá. Te submit or mazé sifat maijjí automatic endila aigiyé goi. Onora dekór, onorar montú eçé añí zibálla goittó saidde asé, íbar reference number no di, mobile no di. Tehón automatic iyóre zibá niki submit, añí submit goittó saidde asé yá, íba already submit ói giyé goi hoiré hoór. Eçé kessú submit no gorí, yían screenshot mari loibolla hoór. Te bái enal ibá uggwá dunot urainna video banai félai dé añí hás goríyoré, UNHCR or zibá niki noiya website asé dé asé, ibár babote beci buzíbar asé, hás goríyoré añí bout kessú aró saidde asé, tahkikat gorí, zibá niki noiya register gorí dé asé, noiya maincólla card faibolla, íbar honó option dó nai eçé, buijjó né, yar age zendila aitó endila nai. Te yar baade phone number update gorá no zar, reference number diyoré. Yar baade uggwá noiya family member tulto saádde hoilé bekkún di baade submit goille motor reference number aiyé dé yían no aiyér, buijjó niya? Te hás goríyoré iya óite fare UNHCR or torfóttu aijja yían ibár noiya launch goijjé dé dahá zar. Te hísafe mumikkat óite fare ítara aró noiya noiya update ókkol yáto ze honó technical issue táke dé hoilé íinoré ítara thík gorí fare. Te incállah, mumikkat keén keén óde no óde e time mazé añára bála goríyoré zani fariyum. Te toitta bout bái endilla serang terang ó diyó de asé, mani endilla in goríbolla en hoiyóre ítara entezar goríba. Ar onora zetará niki noiya website zibá asé, onora ibár babote zainto sór, buzito sór den hoilé onora tolottu comment diba. Táke detail or sáte, tofsir or sáte, onorattu cíkite, buzite, onorattu goitte asan ó de endilla video loi ai faribán. Te ere dhoilla borilla zagar mazé añí tuáñrare sibiyóre guliyóre daháir, onora só. Toi hoói no fari hás gorí ore, añí nizottú dó, ek kultú guli ó kultú neli giyé goi, onora iín ki buzí faijjó né? Noya website zibá asé, ibá matá doro gorí hár. Toi kiyólla hoódde hoilé kessú ziní ki gorí fare de asé, for example, family register gorá zibá asé, yáto phone number update goittó sádde hoilé tuáñrare gorí deháiyi añí. Ére phone number update goríbolla mobile number ó no di, baade reference number ó no di, automatic successful ói giyé goi, yáto submit ói giyé goi, fere dahár screenshot mari loibolla hoór. Te hás gorí be enol háir, yián tu mumkin matá doro hé bóde dahá zar. Te háir hondilla hondilla ó no, incállah añí tuáñralla mumkin hondilla informative video loi aicúm. UNHCR or website, noya website ibár babote, buijjó né? Te háir, cúkuriya, saina hondilla ken ken ó. Assalamu alaikum.